Lheueh bak pisang tulông meudoda. Ya. Bèk lôn jak tanyong masalah asoe idang. Sika malam baroesa hai rakan kamoe bloe di nanggroe luwa. Kilo tinggi kamoe bloe dari nanggroe Jepang. Ya. Siôn seuledang dikirim lé Hema Malini nanggroe India. Betul. Meunyoe masalah laén-laén cit bandum ka na lam kompor itam. Ya. Termasuk pakaian dalam kutang BH. Dan meunyoe masalah keu peunuwoe keu asoe dalam, ya, nyan hana peuhireuen hai rakan. Nyan, hai. Peue na makanan keunoe kamoe ba. Na boh rambot di sinoe, na boh salak hai rakan, na cit teubahagian nyoe boh jeruk dari Medan, Sumatera Utara. Ya. Nyan boh jeruk droe nyang pat nyang na di Lamno dan di nanggroe dalam. Hana lé mangat hai rakan tali Jawa. Tapi uroe nyoe nyang peureulèe peugah bak droeneuh hai rakan, ubena asoe idang nyang janji uroe nyan ka sép kamoe ba. Betul. Karena kamoe ureueng kamoe di gampông di Tide, ya, adalah ureueng umat Islam. Ya. Persoalan perjanjian hana meuruka. Ya. Karena geupeugah oleh ulama dilèe saboh jan, ya, meunyoe meulangeh deungon perjanjian nyan kon umat Saidina. Betul. Maka jaga kamoe adat ngon sopan. Ya. Uroe nyoe hai rakan ka jeuet tamong itu dah. Meunyoe pih hana pih tamong ke dalam. Ya. Kamoe rombongan di awai teuma. Oh, baik, ya. Ada kata. Baik, ya. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan. Inong ngon agam bari saba. Betul. Nyan barô teungku, pertanyaan phôn nibak rakan. Oh, nyan tambahan ada keudua. Pakri ban cara meunoe ban baca. Wahé rakan, cit deungoe haba. Ya. Bukon lé sayang lôn sanang bang-bang. Ya. Bang-bang teureubang u pintoe imak. Hai, Teungku Linto kon nyoe ureueng Islam. Wajéb geupham huköm agama. Nyang hanjeuet rukon agama nyang 20, payah piôh-piôh lé dalam kuasa. Oh. Tapi nyoe ka jeuet 20 ngon rukon hebat, kamoe peugah atau kama. Cit hana payah Teungku meutuah, kamoe teunaah simanyan bak gata. Cuba jijaweueb Teungku meutuah. Peue na, pakriban na geubijaksanah, peue linto muda. Cuba jijaweueb Teungku meutuah, padub boh dayah nyang ka teuka. Ya. Bak meudang tulu Teungku ka awai kamoe koh keudamai. Betul. Bak meudang cingèh ka barô kamoe cok keu bara. Ya. Meunyoe masalah agama Teungku Linto nyoe hana payah dicukai. Ya. Ureueng that beureh cuco daripada ulama, kon cuco Wahabi. Teutapi beuneuteupeu Teungku meutuah nyoe, 'oh neueu cukôp that gagah, meunyoe ileumèe Allah teuh that lam dada. Betul. Meunyoe gobnyan kon seugeura na ai lalat bak binéh bibi, pernah imam peuganti bak sijik raya. Oh, ya. Ya. Meunan cit meunyoe geubeuet kitab cukôp that tinggi, wahé Abi, jinoe lôn cerita. Ya. Meunyoe geubeuet kitab meutan takrib jameun, bak Labuhan Haji. Meunyoe kitab Bajuri, empat Lamno Jaya. Meunyoe kitab Ianah, bak Abu Athaillah di Loditi. Meunyoe kitab Mali, di Pak Ruhul Fatah. Nah, jak Maulana. Betul, betul. Tapi beuneuteupeu, meunyoe masalah laén bak keusalahan, trok bak kitab Tuhfah nyan jeuet buet makna. Betul, ya. Oh, hana peue jeulaih-jeulaih Teungku meutuah. Memang cit ureueng dayah nyang calon ulama. Ya. Meunyoe ureueng inong gohlom habéh jeuet doa-doa dari huköm Allah, nyan jeuet peugah untuk malam dua-dua. Betul, kan? Nyan wahé Teungku meutuah, nyang goe teuh geutan kiban doa. Jadi, maka jih bèk tuwoe-tuwoe. Meunyoe Teungku Linto nyoe ureueng bako hebat lagèe nyan. Ya. Dan ka jeuet tamong keudéh dalam. Ya. Bèk lé that panyang hai Teungku Muda. Oh, preh lé Teungku Linto. Nyan geupreh lé ka bah nidong lé hai rakan sahabat ka di luwa. Karena nyoe na saboh Teungku nyan pertanyaan. Apa kaki haba mereka. Ya. Meunyoe jeuet jaweueb wahé mereka. Kamoe persilakan tamong tiga, tapi meunyoe hanjeuet jaweueb wahé barakat bah lé bak jalan tidong di luwa. Bukon lé tayang lôn tanang lantat syabung barat lé that teungoh. Janji jak intat pintoe ngon gata poh 12 teumpat. Pakon karat teungku karat poh 12 kan? Oh. Di kamoe sinoe teungku ka abéh susah, apoh ngon apah goh mupreh gata. Betul. Karena bak u matrak-matrak wahé barakat, kami malam dam siap sedia. Betul. Pakon jitilak gata teuntang peue na halangan bak jalan raya. Cuba jijaweueb aja kita. Nyan pertanyaan akhé bak gata. Alhamdulillah. Ya. Nyang beukaki ka jeuet kan? Bukon lé tayang lôn kalon ticém, ya, keu seuhèh teukhém tidih lam payang. Yo. Meunyoe masalah kamoe jak teulat, wahé Syekh Jangkling, ya, nyan bèk that tayang-tayang, kamoe jiôh dari lam rumoh saya. Oh. Ha, karena kamoe memang janji rapat bak MAA poh 9 teupat. Ya. Kamoe jak teulat karab poh 10 ka. Betul. Kamoe ba itu baru memang hana that teupat. Ya. Lagèe wahé sahabat ka lewat poh 11 ka. Betul. Beuneuteupeu. Teungku Linto kon ureueng meunan-meunan. Gobnyan peungalaman troh nanggroe luwa. Oh. Syedara ayah dipat nanggroe Jerman. Dan sebahagian dipat nanggroe Malaya. Betul. Syedara poma. Ya. Di Hanaban, na di Thailand, na di Amerika. Oh, nah. Nah, cit nyoe ngon sikula. Cukup that mayang-mayang. Watèe ureueng nyan bak cok sarjana. Ya, cok S1 nanggroe droe Thailand S2 hai rakan, itidih di Afrika. Betul. Jam-jam dulu. Tapi juga uroe nyoe teulat kamoe jak bacut, maklum hai rakan. Ya. Kamoe dari Lamno Jaya, Thailand jiôh lagèe nyan. Betul. Tapi walaupun jiôh, kadang ureueng takue uroe nyoe kita mah keucut-cut kadang rakan. Kadang baru awak Thailand cit, taduk bandum. Ya, betul. Tapi hana masalah, kamoe hana meuharap bandum ata nyan. Ya. Nyang hana meuharap kamoe hai rakan amplop takan. Tapi atoi dalam nyan kamoe raba. Tapi uroe nyoe, nyang kamoe jak keunoe hai rakan, maklum, di kamoe rombongan na ureueng inong nyang muda-muda. Ya. Na cut kak, na cut po indon, na cit ladôm cut po di hawa. Betul. Bak geucet muka macam pula. Oh, bak geuboh beudak teungku meutuah macam rupa. Ya. Bak geuboh liep, geuboh beudak, bak geuboh silak. Nah, teutap lam dam. Ya, na siat bak geuboh buah anam, kayue tiga, "Mak, mak, mak, lôn paih leubah." Nyan keuh teulat bacut tuan that, kon na halangan bak raya. Betul. Hai bèk that peugah that lé bak kamoe panyang, kamoe susah hana ban tuwöng lawét na. Ya. Kalau anda hendak ke Medan, singgah sebentar di Kota Langsa. Betul. Kalau kami rombongan tidak pas, tidak bisa masuk dalam. Selamat tinggal, kami pulang. Oh, ya, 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 ya. Alhamdulillah, rahmat ka taphô. Ka geuteuntô tapeugah haba, ujong ka meupat, urang ka meuho, pintoe baru nyoe tamong lam. Alhamdulillah.